te ahin, hiche thu kasei masangin themkhat Thangcha chunga hin kakipana khat kahin sei nomin, ama hi chibai kabol masatna pen chu tuni lha ahi. Lasahna la chu, love song la chu, ito lhon e ken chunga tu ho. Naogou birthday anom e. Kigong man louva, kiningchang louva, anu le apan abolpeh hijongle, nomtah in kamang uvin, apa in houlimna anei tan. Ama hi naolhum hi dinga umlou khat naolhum ahi jal a, anu le apan pohnatna anei lhon a, hiche amanpeh lhon ahin. Hichun asen jong gelpoi in, kakipah e, bong nao chunga bol tin kingaidam u hitin, kipapi nauvin ken jong bonchauva thalheng in cake hung leng kating, hiche chaina hi kahe tai. Thingkangphai a kakigo hon in tua hi Thingkangphai a kigo chai a Kimi dukan tou, a dukan tou bana ngai. Kachian dei te. Kapi koma kakinga pa hon in. Hai na, car wash jong kihong lou, kathi ngim mei mei a ta hon. Hiche va, Ngamlal te na chi lou na. Lai um lou chu. Ya. Kachian e pi a. Kasit jong chu khut that ni tha. Hai, hai. Beng hin, beng hin. Kei touna hi ji hi cha. Alu kitham. Alu kitham. Ta hi nang phone na choi re ti. Choi ge, choi ge. Green Hills na, Green Hill. Cha chu birthday kin khat na che ding kahin. Kisei se pou te, min aman thei dan dan a aman in. In kou te jong kin kasei se pon. Ajeh chu birthday chu kimang ji ahi na. Ningkum a chun aman lou diu hin, tukum hi aman diu hin. Hichun kidem pou tin, kisei se pou tin, bol thei dan dan ibol u hin, alung kia vetpi dingin. Mata ham. Mata. Ei vang tua sei. Green Hills. Target kot kikha ham. Cha ko khat ticket na kai khat di cha. Phat le, entry na bol u phat le, di cha. Chilang entry ka bol ta. Cha. Go, go, go. Entry ka bol in. Entry a gabol tauvin ahi. Hoilai um ham? Lang ai chi sa. Battery hung chon in ta, ka hung lhun han ta chu oi. Camera. Nani far ke ve. Nani, na lhun til til u khat hai. Lhun til til na lai. Nani ni kenga ha nei mo ve. En lai chu, pha chu, ni na nga va. Nani ni ke mo ke ke sun lai sa. Khat chu, kan huang chu tu tu te ta ta. Ba te no mi ve ta. Ngai sei la vin a ban jong in lhun den ding ta na. Hia, hia. Kei Thingkangphai kahung kisil pa chu la. Ka pi te na. Kare, kare. Ale. Oi, kare, ipi thil ka. Birthday. Oi, koima birthday boy chu ku ya. Birthday boy, birthday boy tu la. Oi, oi, oi. Tu la mam na le. Tra na. Nong kilhun lhun chu kimu le le pari ya na. Amin pi ama. Dem min go. Go birthday kichi ye. Ko kha nung nung. Laya ho hama kha to. To nang amang be. Bel chu ho a hama. Bel ho jong kivai, kong ho jong kivai bu. Na. Bona. Oi, hano. La, hung ko ro pha la hung ti di chu. Me jong thing se le. Advance Christmas cum birthday. Birthday cum advance Christmas. Yeah, that's. Apong ho thanop nop mering hi. Birthday boy. Che na, lim kilau tina, lang hun na. Mo lo pi chu. One, ai, ai, ava pui, ava pui. One, two, three. Ko alhunna birthday na min chu ipi dei? Dem min go. Gogo, Gogo kum ko alhunna birthday Green Hills a kaman u ahin. Ka kimanchahna ho ti chu, ka in nehna ho hin tin achaina chan a, Christmas jong nai hita jeh a lenkhom lai jong hung kisa theina. Hiti ho jouse hung kei a i vetpi diuvin kahin ti uve. Ai, chibai kibol te ho jouse thalheng in na, Gogo kum ko alhunna birthday. Green Hills a kimang ti ho. Kum ko alhunna, na. Kum ko alhunna. Jan ahung hile amun chu Green Hills hi jan ahile nop cheh cheh. Acha, oi bu pau boi la. Lunghalum tah chu kilhai. Keiho jong mi katam tho dan uve. Bolero li lang kahi ve. Asot te kahung lhun na. Chi a jao ahile mani na ni bang hi. Hoi thei da. Vahset jing e. Alim ka sem ai te. Ka thot doh ti ding ham. Ka sem ka ti le kei computer pa toh ka kilo. As. Ala toh kilhon in chunglang ve te reu te asi kimu. Ai, asi kimu he, lha vang kimu. Lha kimu. Chunglang a. As, jana ve ding mong dan hi. Na, nge, jana hung hi chana hoi chana. Disco hung vah le. Disco hung vah le vet lou mi. Cha vang hi khatvei vang chu chate hi pui le dan ei te. Chate chu khatvei chu pui te ngai. Speaker jong kihou ai. Noi langa tamjo kimu tapoi. Kimi. As, anop dan chu. Mun hi vetsai sa pong e. Ka chate toh ka che phat le vetsah nang. Chate vang khatvei ka pui ding ahi jin na. Amaho ka pui lang le. Birthday non na gonpi u ta kilo yam chan dan le mek. No lamkai na. As, disco na khat hung vah le. Amaho toh kihou chu koi nom ve, happy ya ti bom lai na ve mani. Ama cha sei nai lou na. Birthday ka chun pun lang chu khongai thei lou. Pun lang a pum edik ta chu. Ni khat nei hon ho chong. Che vang cha hoi, hoi. Hoi. Ai ha. Nang na sa da kilo chu. Banner hung lhung nailou hi. Cha chu la la sa ta ve. Kin la la lhau ham kati la ngau sa ta ho la. Ka hi e, pu. Ala, Sangboi te a hung neilou ang. Kei hon ko va tu pa hi na. Ka hung hi chu. Ai pi la kibol thei lou tai lim ka la le pi. Langa hi khangdong ho mu. Langa hi pa te nu te pu te chan ki um dan hi. Oh. Lai kiden thei la na ma si. Okay. Acha, acha. Kisu e. Chau tha ve chung langa ho chapa ke. Abu kong u jong ahoi. Abu kong u jong smart thei. Amin bei ni ena. One, two, three. One, one, two. Pate. Amen. Oi, naote hung. Maseo le naote hung kipui le phatah dinga ka kisih kei na. Kapun asei talou e, kei koma. Kapun sei le hoiya kan pui di chim e. Hung hon ne nang pui a ti ja chu ke. Chapa ho ne kan pui sa. Nani chu private nang mo. Ke jo. Pin poi nom ya chu. Pui ne ka ti le. Ti lou le min. Sangboi te hung dam tin lai va hi nge kiti chu. Ha. Langa hi. Langa hi be. Kha khana ra kibol jo boy. Gal khat chu Green Hills a hi ni kine thei lou hi chu. Green Hills. Dan hi chu. Green. Tuna hi um lou ri ta, hop lou ri ta. Sap pao khomin khat ai pa nai. Masa chu phai le ya. Abol ve, abol ve. King chili yau lou pia. This is for ya, ya, ho bo. Chulanga hi alen jep mo na ni ra ni. Alen jep mo. Langa ho, langa ho ni 100 na. Atum be a, video a. Tua birthday boy pa, ka pu pa na seiran chu. Birthday boy to a pu pa le a pin bu ane khom diu ahi. Ti ai. A hin thu ta. Nang diang kan thu ta na. Thangcha le Kimi amani jong ho ni. Tunia amani hung na hi, ipi hijongle, Isaac te a dinga tu pakhat ahi jeh a chu. Ipi hijongle, tabang kimu pa hi, tu le cha hina, ahung pan hon ding kidei jeh a chu. Amun pha hon hi, amani hung hon in kipa tah in. Ijakai bol dinga lom le, to dinga lom ho. Hung bol hon. Amani chunga kipa thu kan sei. Chule, anu te ho, pa te ho hin, asopi u le nao te ho hin. Anu le ni, chule, anu le le pa le, anu le, anu le le hi. Chule pu, chule ngailu chan, ama pen kipa, pa ya la. Person ho le, pan hung ho jouse chunga. Avel in kipa thu kan sei e. Ipi le, an ne pha le tan, an ne khom u chu. An ne yo le program chu, Pi le pu to bu ne khom. Hei, go go, pi le to bu ne khom. Let's go. Chon, chon, kan ne khom tau le. A go, eiho ne khom u te na. Pang phat nom e go go to bu ne khom di chu. Birthday boy, a pi le pu to hin lai a vang pha e. Cha jong ka ne khom pi de. Sangboi ni ding chu vanleng an thah diu he. Tola nan pu lu diu vanleng an thah diu. Vanleng an thah diu he. Go go. A hamphai ta hi. Pi le pu na. A tha lha, Khuvi le kum 10 na lhin na jong ne khom kit nau te go dam sel sel u. Kei jong ne tang e. Me khop na um o. Um e. Oh, hen. Me ka vet le ka chi. A hun ding pan camera bu na kha me tiran hei piam. Tura. A chaina la, last fight ni ban na. Lungset te a leng ui. Oh, thisan lu. Achai in lan sang i, nei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan, vachai lan oi i. Ka hin gal dot jing e, he, Sangboi a pan a boipi e, Sangboi a pan. Sangboi a pan a boipi e. Advance Christmas mong mong hi. Chibai, chibai, chibai. Sangboi, Sangboi, ha neo, ha neo. Ha? Kya ni kap mi ne? Eh, kap mi ta. Acha. Kitang san in, U Thangcha to ka kimu to in. Chibai kibol ta. Chibai kibol e. Christmas chibai. Advance Christmas. Advance Christmas chibai na. Bye bye. di ma. Nang ne dan ni ka dei jikin. Kiphari a ne ti hi na. Koima pui na mo bol ta lou jing e tu la. Video cover ana bol lou te. Kipa thu sei mong gam anu, mi sa, mi sa bo hon na bona. Hi chu chu ka khala kan bo de he. Sa. Thank you na bo te. Sun le sang, na nao birthday a, ti na sei nom a. Hung dam son lang. Happy birthday, Naojo, dam sese lin. Dam so hin lang sa la mai la pa kit phat le, a pi ni ko, a pi pu hon, a nu pa, a loi pai hon, sang mai la kha no, sa ti mo ti dam ma hu dam so hin no. A pi neo nu. Happy birthday, Gogo. Hung dam sel sel lang, kita ban pi nu, ti sa ngoi la pai man thei na dingin, Pathen in damna na pe hen o. Tu la ti. Kisum nan sa, i pha ni tai. Kum so ke lu se na nu nu to ke lo ve. Happy birthday, Naogo. Na pi chan pha, dam sel a na mu thei le Pathen in damna na pe hen o. Happy birthday, Pathen. Apu neo, apu neo pa. Apu, hung dam sel lang. Ko ve le, sa na ko le ko. Pi na pu te, na lom na go, jong na nao te ho to. Bang khop te te, ye ni win Pathen damna na pen tin. Ye kha jong 50 kha, hin sai te te ni. 50. Ani neo te ho. Happy, happy kipa, pi ni tho, Naogo. Pathen in damna na pen tin, kit kum 10 tin le, na nu le na pan jong, tua sa wa le pa cha, ani a kon jong hin bol na, bol cha tu na be, ahin tu do tu na dingin, nang jong na dam kum ko so nang nang, Pathen a ding le, na nu na pa nung tu na pi na pu, u le nao nung tu khang dong pa hu hin, Pathen in kha hu jo han. Oh. Bana, nu ne. Happy birthday, Naogo, dam sel sel o. Abana, a u. Happy birthday, Naogo. Ayong le ong kadam hi. Ayong le ong kadam hi over. Abana, apa neo. Hi, happy birthday, Naogo. Kisangin, na pi chan pha kimang kit hen lang. Na nao cheng in jong kisanga kipa na la kit tan ti Pathen jal a kahin taopi na ahi. Abana pa neo ama hi alhum pen, alhum pen. Anu te la dinga alhum pen pa. Kipa me. Pathen in hitobang phat loupi peh uva, tunia Naogo kum 9 na alhinna birthday te ho kipa kanom ta. Ani te hin, apu te hin, anu neo, apa neo te hin, chule anu apa hin. Kipa kanom ta hitobanga, ani api ho, inei khom uva, kipa golhop inei pau hi. Aloupi in, abih in, Gogo chunga kipa thu lentah kahin sei in, Pathen in ama insung mite ho, abonchauvin phatthei boh tauhen, kati e. Aban hin, anulen le apalen koma che ute. Anulen dong ute. Happy birthday, Naogou. Dam sel sel in lang, Pathen in phattheina boh. Abana apalen. Happy birthday, Naogou. Kakipah e, nang jal a, neh tui tah tah kineh a, hitabanga loupi tah a kibol hi. Chule, nanu le napa in hichan geiya nangailut pa hi, khonung chan geiya, najinei chan geiya, nanu napa in nangailutna nasuhmil lou ding kati e. Anina, nanga dinga, ipi ham Pathen in natohna lam jousea phattheina boh hen lang, natohna lama machal dingin ti hi. Napalen phatthei kaboh nahi, Naogou. Damsel in vangphat. Abana. Nailou. A u teni. A u ha ha. Phat ni piki lou te. A u ha ha. Happy birthday, Naogou. Dam sot in lang. Nalekha simna a jong pan pan lang, nanu le napa te ho, insung te ho, Pathen in, sao tah nan jot ta han. Happy birthday, Naogou. Nachena chan in, Pathen in na umpi hen lang, chule namalam a Pathen in nabol chan, nakitheipi jing tahen, nabol chan chu kasei nom e. Abana, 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 abana. Lungthom hao behseh hih vo. Hung kibol in tin hinan tel na lhase behseh ve. Green Hills ten jong nei nante. Speaker chan khat kisuh louvin aumin. Japi hi alungleng gam tan ahi. Jong le. Athah chu aga dong uvin. Galjang Green Hills tabang a hoilai nom jo? Ei chu jana Galjang kiche khalou a na. Ei ni chena chu sot ta a. Tayang hi Galjang kibang na ta anop dan na. Vadung, dam pang chi chi. Anopna kibang e. Anopna jat chom chom. Sound system a kisuh lou kah in Sangboi in houlimna nei in. Aman asei thupi pen chu. Akit phat le, speaker hi hiti ho dot dot nan poh lut u ahi ti hi. Akit phat le, Boijang sound ho tabang khat nan poh lut u ahi ti chu. Hichu houlimna nei in jia lunggel chu asei e. Hatah in hiche sound ho hi Sangboi in demna nei in ahi. Microphone la kisu pon. Api le apu. Jam go ding apu. Apu. Asei nom khat, ana sei sei. Sei o, he pu. Gogo chu hoi am tam ne, Gogo chu hin sol ta ri vo. Go, no, no, no. Napu nanga e, chilang napu koma hung che bai. Pa me. Kei le Gogo hung ding khom ding to ai thu kan sei de te. Pa amen. Gogo birthday tuni hin damsel le kipa thanom a i lim thei jal uvin, amasan Pa Pathen kan thangvah na hi. Amen. Tun Gogo, tunia kum 9 na lhinna na birthday damsel a kimu thei jeh in Pathen in phattheina boh hen ti. Kum kit lha kit jongle, hitabang na birthday kimu theina dingin, kibol kit theina dingin Pathen phattheina boh in tin. Amen. Tuna chulai muna Gogo birthday khohsahna jal a nu le pa in sum le pai senga neh ding chah ding an bolna te ho jouse chunga jong, anu le apa chunga jong kipa thu kan sei in. Pathen in tamtah in malsom hen lang. Tuna suhmang jan hon jouse Pathen in sang, asom aja in Pathen in phatthei boh tahen ti chu kan sei nom ahin. Aban le, Gogo na dam hinkho sot hen lang. Van le lei in na san tin. Amen. Lekha them tah hung hin lang, le officer khat hung hin lang. Na hin kumkho sot hen lang, na ram kumkho sot hen. Pathen in tamtah in na malsom tai, tuna kan sei nung chan tante ve kipah e, chibai ve rin bol. Kipah ume. Kidoh. Chule seinom neo chacha, kidoh nau chan chu hin tin tun main program a lut tau te. Ale, ale. Khai le. Go khat in kap kit ve ta chu kei camera a na. Chunga na koi hung kei camera ka kap a hoi sel khu la na. Ta khat in kap kit chu hin ve ta boy. One, two, three. Ball pet them hung de. Ahai, pen na. Ai, chiri mo mo ngan si mo ta kilo e. Ni koi do ha. Adi tai. Mingo Haokip birthday a hung kalson u le nao sopite ho nabonchauvin kangailut nau chibai kahin bol uve. Chule phat ho ipat na diuvin ama api ngai ngai in taonan man ding, chuteng chule houlimna nei nom ho jong hung u hitin. Birthday cake ikat masang uva, apu in phattheibohna, taona, na, ahin manpi ding, houlimna anei ding, chuteng chule happy birthday isah u le cake katna phat um ding ahin. Hia chu, itup keiya, program chai keiya hi, thipchet a nahung tou diu, thu hung kisei ding, kin hung kimang ding ho jouse hi, thipchet a nangai diu ahi na, nanop nau chu na. Okay, so pan tau tin, program pat uva, Pathen umpina ichai den diuvin, api in, Gogo pi in taona in manpi uve tin ama phat kahin pe e. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kipah le thanom a hun le phat te ho hi, kana ka chai chan, geiya Pakai nangma lhagao a nei, ijakai a nangma khut thenga kahin lhan in Lalpa, na phenpi ngaite kahi jal uvin Hepa mihem kahi nangma. Ka kimanchahna chan uva nangma hung kichoisang na nangma nei kimankhompi teitei uvin tin, keiho hi lungset, ka le ka khut te nangma khut thenga hin lhan. Amen. Apu in phattheibohna, taona asem, amanpi ding ti chu ahin na. Hiche chun ngah u hitin tua hi kin thupi hung lut u le phat hi sot louva chai pai ding ahi jeh in, hoitobang houlim nom. Hiche kin dinga kikhom mong ihi jeh uvin, hoitobang, khat chu kipe nom jong um maithei, ahilou ham le kipa thu sei nom jong um maithei ahi jeh in, hitobang ding chun phat ong ana hon ti ve. Ei hetsah gei behseh uvin. Khut changa kahung kigot nom ahi jeh in, thilhoi thilpha kabolpeh tho pouvin, Gogo akipana ding ti ding chun, pan lam anga chu kan lahpeh, ti kan peh ding, Gogo vin jong ahoi, ahoi he tilou ding, kipah tah in san ti ding e. Gogo. Ding o, ding o, ding o, birthday boy. Ni song ding. Taka khat toh. Mocha khat toh. Mamai ka ling ak thumai ti mana pi. Kipa ume. Pathen in Gogo chingcha kan ning go. Tuisia pana an sim a pana tuni kum ko hinna birthday. Api apu, anu apa te ho, nao te ho, nama mang thei dinga. Phat pha phat hoi. Ei pi va, mas te din Pathen loupina chang hen lang. Amen. Demingo hi apu a dinga jong apu tela amin lou ahi. Hiche lang chu thil khat anung in tin. Tunia kasei nom chu, Demingo hi insunga dinga naolhum, tu le tu dinmun hin naolhum dinmun in aum tai. Ahinla, Adih tah chu ama hi naolhum ding ahipoi. Insung vangset ji ti ding ham, alun in hin naolhum in alhung kha. Ama hin sang ana nei. Sang aneina hin, ginchat phalou beh in, asang jong, ana um tapoi. Hiche chunga hin, anu jong thina thei dinmun a ana lhung in. Ahin Pathen phasatna jal in, Gouchincha chu tunin melmi lung kihi a le, anu dam in aum in. Anaopa chu um hen ahile, ama hi naolhum hilou ding. Ahivangin, vangset ji chun naolhum ahung kha tai. Ahivangin, anu toh, ZP selection a kana pui hon in, coat khat kana chohpeh. Hichu ipi ham tile, avangphan kasim poi, vangse hi. Ahi chu anoiya anao um ding chu um thei talouva, anop mada kibang naolhum ahi pa chu kana puna jeh a chu, kanei lou hon sasa chu, coat sui hi kana chohpeh hon a. Hiche kachohpeh a hi nom le tale, tuna hi ama hi naolhum ahitai ti chu kana gel a. Kana choh a hi kamitlhi soh hi. Kapona dan chu. Hitabang chapa Naogou birthday nikho hi Pathen in ahin chinggal kai a, damna hinkho ahin pe a, tuni nikho a, api apu te, a u nao te, anu apa te damsel a, ama birthday mang thei dinga i um jal in amasan Pathen loupina chang hen lang. Chule, mi kimkhat in jong koima birthday mang jou aum poi, ahinla Pathen lungset in eiho, Pathen a kumbul a pat eihin chinggal kai in, ani dang a kum dang in chun kimang kahi jongle, tu chunga iman thei u, hung kikhom uva, angailu jouse, insung boina jat chom chom tamtah nahin dalhah uva, Gogou ngailutna hung kalson jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei kit in kahi e. Le nana Gogou in jong, nangin jong, nanu napa te, napi napu te lungtoh nahung um in lang, Pathen lungset in nangma hi mi khat in nu le pa thusei ngai cha khangdong hung soh in ti chu kahin sei ahin. Chusanga hoi le pha nanu napa te hon jong kahin bol thei kit na diuvin, nangin jong themna chihna le halam hin lang, kilam hin lang le, nu thusei pa sei na ngailou nangma pon thotah na pan na dingin nachunga kipana kahin nei e. Hichun thusei them jong akihi poi. Nanu in nachunga kakipana thu kahin phon ahi in, tuni nikho chu, kigong man kihi le, tuna insunga nao hung chang nahi tan, insung vangset jeh in naosen um te hijongle nao hung nahi tan, neopen nahi tan, hichun nanu te hon jong kahin ngailu uvin, kahin lungset e ti chu kahin sei ahi in, ima kachol lou lou uva tu hin, Gogou hung in lang, ima kabolpi lou poi kahi in. Chi, ipi ham, naduchat nangaichat khat, nanun kahin pe nei e. Chu, an phat hi chai kati, sei ko sei vang le Pathen in kingaidam ute kei pa sa ta. Tuni chu program chu emergency a kiti ahi. Kei jong emergency tah a kahung le imacha kahin chu man pon. Nao gong in lang sut khat beh le na kichu ding kape nom. Thank you. Nang nga no. Le. Gouchincha, Naogou pen nikho, lom thei jam jiuvin, hitabang phat pai ti uva Pathen loupina chang hen lang. Tuni nikho hi, nulen, nuneo te sese le apaneo te sese hi kiging man lou peh a, birthday manga hung kahiuve. Ihet them diu chu, Naogou in nale sei hih in lang, nuneo te, apaneo te sese hin. Tuni nikho hin imacha bolpeh jou kanei pouvin, kakipanau, vetsahna a. kamai u kahung lah uva, kahung kipapi u hi ahat pen ahin, idam vai le, khovei lang le, kum 10 ilhun teng u le, kisanga hoijon le phajon bol kit u hitin, nanu neo cheng le, napa neo cheng in jong, thilpeh jat chom chom jong nanpi jou uvin tin, hin bolpi jou uvin te, ti chu, neo khat kan seinom hin tin, nomona nasah lou diu hin tin, keiho jong kakipah uve, ti chu, seilou ding, dinlou ding tia ahile chun kakipapi lou bang kabah jing diu jeh a chu, phat chomcha kahung houlim hin tin, houlimna sunga, seikhel um a le, kingaidam uvin tin keima phat chu chan chu tante. Pauline. Kipa umin, hitabang phat pha eipeh uva, masapen in Pathen thangvahna kahin pe in, abanin, hou jong chu kahoulim nom thouvin ahinla, kakiphat lamin. Ajeh chu, kingailu jongle, tunia hi athupi pen a chu api apu ho chu athupi pen in kakoi. Ajeh a chu, neokhat chu kakiphat lam hin, ahijongle, houlim jong chu kati tho ahi. Ahijongle, Pathen in lem asah hin tin tunia hi, Naogou hi, aneo pen ahitan. Ahinla, tunin kaseidoh nom pen chu adang ahipon, Gigin le Hatsi, amani hin cha hi ngailu cheh jongle, amani cha ngailutna hi akipha jou pon, icha dinga kihing soh kei hin hijongle, amani hin cha angailu dehset in. Ipi jeh a ngailut ham tia le, hahsat genthei pettah, aboi pettah hon a jong acha a dinga hitabang tohgon anei hon a atoh lou thei hon pa hi, loupi kasa in cha angailutna hon khat chu ahi ti chu kamu dol khat ahi. Anina, avangphatna kit khat chu tuni hin mi tamtah in, chapang cha jongle amin pu melmu talou, apute amin pu ho hepha talou a, mol lema hinkho mang jong tamtah um ahitan. Ahin tunin ama hi avangphatna khat chu amin pu ho hin tin api apute hijongle, athupi pen chu anute apate, anu neo apa neo chu ipi ham jong hi avarung bong kikhap chet chu jongle, hiche chu athupina khat thupi jongle thupi kasapon. Thupi pen chu api apu hi na. Ama dinga chu, hia chu api apu damsel a, ajit avei a tou thei a um pa hi, hiche ama dinga hamphatna pen ahi. Ahin ama hin apu anu kilo pon, api anu kilo jep hi ti dan ham. Apu hi anu kilo le, Shahrukh Khan, Kaiku, Gokul Bombay. Api anu kilo jep hin ama hi, ipi ham, Kamala, ti ham na, anu kilo pon. Ahijongle, lou chu anopna dai sei thu hin kipa um pen tah chu api apu adam pai ama dinga hamphatna khat hi. Hamphatna hi kavetna le, ama jong tuhin chapang cha ahivang akichep dan, akhohei dan hi kavetna le, pilna khat chu anei in na. Tua apu hoiya le ama hi api le apu dingin jong jumna hung hi ponte ti hi kakinepna hi. Nikhat hung sonte ti hi kakinepna hi. Ahijongle lou chu mabana dinga ikinepnau le anopna dinga ikipanau isei thu in. Ahijongle la chu phat sot sei jong chu kahung kiphat lam hi jeh chun achom lang hin sei le. Tunin avangpha in Naogou in chapang cha nei vanga, tunia hi nang namelchih ding pon, YouTube ma kikoi ding, YouTube ma nang le pa le nan vet le, katilkhouna nom pen chu adang hipon. Nu le pan cha angailut pa hi ichan geiya ngailut ham ti tunia hi approach hi nahet ding. Khonung hijongle, nanu napan nangailut na pa hi nasuhmil louva nangin, nanu le napan ipi natuppeh am na. Hiche natuppeh pa chu perfect, 100% perfect jou hijongle 60% beh hi nu le pan nangailutna nahetna, nabulhit ding pa hi nasuhmil lou ding ahi. Hijeh a chu Naogou, navangpha in nanu le napa nalungset, nangailu, nadei nanei bol thei ding ijakai, nanga dinga loupi tah a nasem thei ding, leiset a nu le pa, pi le pu dama nakoipeh pa hi navangphatna pen hin, tun Naogou hi Pathen phatthei boh intin, aton lam jouse ahung machal intin, agol apai noiya kun louvin, agol apai toh kibang peh le agol pai chunga hung leng peh hen lang, China chimna jilna hihen lang, golseh kilhei cheh na hijongle, hitobang chun agol apai sanga chungnung jo dingin Pathen in amaban a phatthei hin boh jing tahen ti chu achaina pen a kaseidoh nom ahi, kakipah e. Apha e, kipa um e, houlimna, tilkhouna, anu neo te, apa neo te, ti ding ham, sopite ho, apa len pa in jong anei tan. Kei jong chomcha houlimna hin nei leng kakipah lheh in, pute hon nei geldoh jiu hi kei dingin lungmon aumin, tuni jong chu phulou helou vang ahi nai, hijongle pute hon in geldoh nauva kei le Kimi jong kahungin, ama jong hi dukan a touna a gangchal a alu ahin kilhipdoh a, kahin pui ahin, bonchauva hi gangtah a kisutu ihiuvin. Ahile, pa ti ding ham, sot a pat ana kigong lou khat a hitia iboldoh jing u le vang chun, Covid hin phatah a ikihuhdoh uva ahile, gamchom a jong igaman thei diu dan ahi ti hi kinepna lentah kanei in, kakipah in, tua hi apu in vangthum pehna, iti ding ham, houlimna anei ding ahin, hiche masang chun, anu in maicham alui thei u na. Ama phat, maicham luina phat, anu phat ana peu hite. Naogo. Pathen lungsetna jal in Naogo, twisih ahi a kona, damsel a nang nahung sosah a, tunia kipah tah le thanom tah a kum 9 alhinna chan gei Pathen in ahin pui ding a, tunia api apu te ho ahin, jet le vei a, anu apa te, anu apa, u nao te ho toh damsel le bit gei a, hitobang a birthday te ho iman thei jeh uvin amasan, Pathen chu thangvahna pe u hitin, mihem bol theina ima aumpoi, ijakai a Pathen apan jeh le Pathen imai uva, Pathen a hung kisun jeh chu, ibol itoh, ihon te ho jouse hi lolhinna kinei ahin, tunin mihem in ijat kigel jongle, Pathen in eipanpi lou uva ahile, birthday te ho jong hi mang thei lou vang kium thei ahin, ahivangin, hiche ho jouse, vannoi leiset thunoi lungjin le boina tamtah um jongle Pathen lungsetna vang a, tunia Agou jong Pathen in damna apeh a, chule anu le apan jong hitobang a, akum chan pha te ho, u nao, pi pu ho toh damsel a, hitobang a ahung kihuhdoh theina te ho jouse hi Pathen thahatna vang ahi jeh in, amasan avel vel in Pathen chu thangvahna pe u hitin. Chule tuni hin kum 9 alhinna damsel a imu thei jeh uvin, ken jong maicham hin lui ing katin, apu in. Maicham hi kahin luipeh in, hiche chunga hi apu in phatthei hin boh intin, keiman hinglou tah kihi jongle, seithem lou kihi jeh in, keiman kakipana jal a changkhat chan ni kahin seidoh chan chu, hichan chu hintin, mi hina seipha, seikhel um le kingaidam u hite. Hai, khai, tua hi nangho jong khu, nangho jong chu nang eu talou ding na, ajeh chu tua hi kin thupi ta chu na, pun taona ahin man ding, cake ho jong ahin lhandoh ding, hiche teng chule Naogou taona ahin manpi chai le cake cut hung um ding ta chu na, achaina pen ta chu ong, hia chu themgao a hung um diu tuin, ja um ta, Naogou pu ama phat na pe ta hite. Amen. Tuni hin jong ka um pon. Ka la runga kimang ka thei jong ka ti a, poi na hi vang a Pathen jal in. Ka la runga ka kiman thei jeh in, kipa um ka sa in, Pathen chu loupi chang tahen lang. Tuni Naogou birthday ahi in, hiche thu ka sei masang in themkhat Thangcha chunga hin ka kipana khat chu kan sei nom in, ama hi chibai ka bol masat na pen chu tuni lha ahi. La sahna la chu, love song la chu, i to lha ni kem chunga ti ho. Ka ja chen ni chun chapang bol hong ho tu ngai nom lheh jeng in ati chun, lou iti le lou a chun heu tin, hiche bol ahi ti chu kisei lou hi. Lou kan ni a, asun a jan a iti chun kem chunga akapi leu dan lou kon a um in. Ati chun, koi la ham kiti le Thangcha, Thangcha ti le. Ale tuni tah chun kamu kit le kapa um kasa in, aban le. Kakho uva hin Louthang kiti, Touthang ho khat in. Kei jong Louthang ahile Thangcha kahi e ti. Vahchoi te a lom, Thangvah a lom ti khu conference lah hihen lang, Christmas hihen lang, hoilai jong kikhopna tuntang a hiche khu sei masat le sei nukhah na nei jin. Ka cassette hi han ha in, anung a jin nei le ti lou tah in. Ka ngai ngai ti pum in ahi e. Tuni Thangcha ma jong jao jal in ama chunga kipa thu kasei. Pathen in malsom hen lang. Kipa um in. Tuni nikho hin, kei hi Gogou a dinga minpu chu kahi in. Anu langa dinga chu apu, anu kei langa dinga chu apu kahi in. Apa kei langa dinga chu apu mong mong chu ahile, tuni apu hi aum talou ahi. Api jong hi hospital langa ache ati thu kajai. Ahivangin tuni hin, kamin put ahina jong ahin, chule katu jong ahin, tunin chulai muna kin thempu te ho la thei dinga phat hoi phat pha Pathen in eipeh jal uvin. Kipa um kasa in Pathen chu loupina chang hen lang hihen. Aban le. Apu hi, ama pu mong chu damna lai hile, tuna hi ama pu mong, aji avi a tong hi. Kei chu, amin pu hina chu, thu kasei ding ahi. Ijakai jouse pa hi, api le apu teni, amin pu le, amin pu teni hin chu, phat pu la hi ta jal in, koi tong khat gel lang hile, iti dan a cha gel lang, mi dong jong um mai thei in tin. Kei hi numei te side langa dinga chu apu kahi. Kamin alah u ahi. Tunin Gogou a dinga chu apu jong kahi, kamin jong alah u ahi. Kipa um kasa na hi. Hichun, tuni hin, hung kipat doh thu dan hi themkhat hin sei ta ding le. Bu hon lom kati le. Khulanga che ding ahi e tin, hoilai ham kati le, amin la thei lou. Hon ma hon ding ahi tai, bu in che ta te. Ate kati. Na pau khat ni lai ti tia chu ni bol lou le kari na mo. Che ni ding thei lou ma. Hoilai che ding mo mo na ti lai ta chu na che ding chang thei lou lai ta chu. Ni mo lai lai ham kati. Kong mo tong lou han kum le lai pi tong dong han lai. He lai jong che jong ka che kha lou jong ka mu kha lou ahi. Akidang e. Hilai a vangam tabang khat aum e kati e, Josan a kong na chu. Hilai a hin vangam tabang khat aum e kati e. Hichu chulai mun thupi tah ngei a tuna katupa Gogou a birthday kiman thei jal in kakipah in. Anu le apa chunga kipa thu kahin sei in, ijat hin koi ijat sei jongle anu le apan agot lou le. Tuna chu thu hi lunghetna um thei lou ding ahi. Nu le pan khohsah le jal a tuna itobang lolhinna um le te ho hi. Eima in jong hilou, mi kho, mi gam kiti le. Gam minthang lai khat na hitobang birthday kibol hi thupi kasa in. Nasa kasa lheh jeng in ahi ti chu. Kan seidohna ahi in. Phat jong sot thei te hi hoi jing, thu jong sot tah kisei da jing jing in. Phattheibohna ijakai chu Josan in phat chomcha chu phattheibohna chu kana nei jing. Hijongle, tunia hi amaicham hung kilui doh kit ahi tah ma jeh chun, kipa um, um cheh jing in. Gogou dinga, tuna maicham jong kei chu, ataopi ding, chule, Gogou a dinga chu, athilpeh kinna dinga chu, min sei tah jal u chun, kei kahin lah ding ahitai. Gogou hi, ajouvin anun, apa in themkhat ahin khankho chu asei in. Gelphah jong ahipon, naohon hi dinga gelphah jong hilou ahin. Ahung kipe, ahung kipe nei le, tuhin ama hi naohon lampang ahung hi tah phat in. Ngaito le, koima jong tahsan jong kinei lou. Alou thei lou la hi, jom jom ahi tah phat in. Tunin apan jong. apao kachoi in, hiti chun ken jong nu le da le nao hun nei ta pha ding katin, kamitlhi apul leuve, ti chu asei ding. Ami hon thora hon tiu, hichen chu ahin amau hi pasal ngen numei neilou te ahin, ava nei tokah hon ahi, insung hon a, atokeh kiti hi um talou ding ta hi ahi ta. Ahi ti jongle, mo hoi, mo pha jong hin nei hon in tin, mo pha pha jong hin nei hon in, tu kan sei nom hi hen lang. Ahi ti jongle, Gogo dinga, tunia, chulai muna, a birthday akimanna, anu le apa, maicham in dingdoh te ho. Gogo ahin kumkho asotna hi. Thempu Jesu khat keiman kan lhan tan ahi e. Amen. Keiman taona nei. Tao te. Amen. Hallelujah, hallelujah. Leng jouse leng le Pakai ho, Pakai tonsot thempu Nazareth Jesu Christa ka Pathen. Na lungsetna le na khotona te kachang uvin, leiset kalen nau lunglhonna le tijatna tamtah um hen lang, gal le tolna jou jong lang tuni hin. Tahsa dinga katupa Gogo, tunin chulai muna loupi tah in napen chanchin phate ho suhthei dinga Pakai nachate ho kikhom a. Hitabang phat le hun keiho muthei a nangman neikoi thei jal u kakipana min theng loupi kahin thangvah in ahi. Tuhin jong o, nangman hiche maicham a kon in nangman hiche nachapa ngai nangman umkhompi lenkhompi in lang. Hiche nachapa hin o, hitia chu kumkho lhinna birthday kahin manna te ho hi. Tumin a kichai lou hel a hin kumkho sotna sot tah nangman. Adam kumkho sunga nangman tia chu natna le setna le lungdon tet khoiset te nangman nalah mang tia. Kipana nangman nalon uva, hamphatna nangman nalon uva. Alekha simna a jong thip theina ding le het theina ding nangman lungthim sunga nangman thu nahin sei a. Nangman che le vale chan jouse a nangman nakithopi a, nangman hamphatna le vangphatna nangman nape ding nakhut a kahin lhan. Vo Pathen, ijakai jouse a nangman napan lou le tahsa gong keiho a kona nacha lolhinna umlou ding ahi dan. Tuna hin tudong chek kek ati ho jong, neh ding cha ding an luidoh te ho jouse nangman phat thei ko. Amen. Ana chan jouse le don jouse dinga tahsa damna le nangma geldohna hitheina ding nangman phat thei ko nang hi kataovin ahi. Ijakai jouse nangma loupina te nangma, o, pankouna te ho chunga. Tuni nachate nangma neisumin louva, o, ijakai jouse nangma kahin tin le hu nanga a kathum kataona te chunga. Mihem kahiuvin deisah val a, o, katoh val le kasei val te nangman tahsa dei ngaidam. Ijakai jouse nangma phattheibohna kangaina te ho chunga. Nangman phatthei hin boh teitei dingin ijakai jouse nakhut thenga lhangin solchate thempu Jesu min a kathum ahi. Amen. Hallelujah. Khat beng u tile. Tua hi, a cake jong kilhang ahitan, achaina penpen ding ahitan tua hi, Naogou pa in kipa thuseina anei le birthday cake sahna chu, la sah chu keiman kahin lead ding na, kat dei tauve, na ngah lal pou te. Kipa umin, pun lungmon umtah, maicham sempehna vang thilpehna nei tan. Kahung vel ding lou, najeh chu adang ahipoi. Kipa thu le, tuni kin gon ho, lhangpi kasei tan. Tunia kasei nom hi, imalou, abah vanga chu khankho nunkho thu ahi. Tunin Thangcha hin, Kimi hin, amani chun kipa thu, chule, hilchetna neokhat, kan thu, kan sei nom. Khatvei changden ni chun kin jong tu hina jal in amani hi kana min thah in, ahu han in. Nilhah chu sei dinga kilom tah khat, kana sei lou khat chu tuni chan a kalunga um khat ahi. Hichu ipi ham tile, Thangcha hi kho khat veng khat a kicheng jong ahipoi. Chule, koi ahi jong chu ana kihe lou jong ahi. Ahivangin, ana thuseina khat, YouTube tam, hoilai tam a kana jana ahin. Kei hi phaisat te tupa kahi tile. Hia chu amel kamu masa kipat a ama hi insung a dia tupa ahi ti hi kana gel khat ahi. Hia chu ama kadong sese poi. Ipi jongle tukum chang den chun tu hina nahung han de kana ti. Amani jong thupha lou hile nahung han in. Ijakai an hon ijakai le. Ipi ham bol thei chan tu hina bol thei chan jong hung bol han in kakipah e. Hichu khat ahin, tunia jong hi, ipi chu hijongle. Tunin Naogou birthday kimanna ahi, kalung chan gei a nao jong avet thei ding. Chule, tu le sa hina dol a program khat chu ahung um han a le, alum e kati hin na. Hia chu, nahung han e te ahi, kin jong ngailutna nei ta, pinu toh kan tup han a, ahung han jin, amani chunga tum beh a kipa thu kan sei hi. Tua kan sei, avel a kan sei lou nom pen chu ipi ham tile. Tunia hi, khatvei a chu kana sei dinga, kilom tah hi kana sei lou. Ahivangin tunin, Thangcha in, kei hi phaisat te tupa kahi ati pa hi kalungthim a um in na. Kamu masanga kipat a hin, ipi ham pohnatna khat adammo lai a pat in, pohnatna khat alungthim a gelkhohna khat ei kana nei. Ahivang chun, akikimel mu lou hi chun, itia kikimuto a, iti ti ham ti jong ni kihen. Ahivangin Pathen in phat ahin pui tuni hin, genthei hahsat nikho hin nang kipa nikho hin lengkhom, nekhom, donkhom dingin thei in akium in. Pathen in phat pha eipeu hi tin kalah in. Hijeh chun tunin, tute ni jong Pathen in phat pha eipeh uva le phailam a hahsat ni genthei ni hen lang, nopsah ni hijongle, tu le cha hina, pi le pu hina kiman khom jing diu ahi ti chu, kan sei nom ahi. Hichu kan sei nom jeh a chu, phat kan kithum ahi na. Ipi jongle, seikhel um le kingaidam o te. Hilchet lou khat apoimo jeh a chu, kho vel vel a phat kan kithum a kan sei ahi ti chu, achaina kan sei nom e no, kakipah e. Kei chung thu a hilchetna hi jin, hotbeh da tau tin, ken donbut inge, kakipah e. Kei hi kanu Ukhrul District Mongkot Litan a pat a kahin. Mongkot Litan a hin pute phaisat ho kiti mai le, u gao kipah le, pute ho kit hi alhom lheh in um jong umlou tabang Khongsai kho ahin. Hia hin pute lhangai tah a kana umna a, Pathen lungsetna jal in Lamka Pathen in eipuilut in ahile, pute leilah a ka um e. Ahilou ham le tekah khat chun tangtel lilai kilelut tabang ahi. Ana sei u chu chan gei a nom ham chu kahepon na. Hitabang khat a chu nomsa um kahi ti hi kasei jin ahinla, kalungnop mona khat chu pute ho hin, Litan lam ka um chun abang le ihung vil jong aum ji nai. Ahin alah uva ka um phat na imo lungmonpi u ham chu kahepon. Khat jong hi ka in a hung valut hi nei le, nom kasah lou khat ahi e. Ka in mai a vang khun pute phaisat ho khat aumin. Ama vang khun ahile eingailu lheh in aum nan. Ama khun ngan siu tante kati mai in, ama chu khun kalungmong jeng in ahinla. Phaisat te tupa khat hung kihung a. Ngailutna thu asei sei jeng uve, vang a kang khat bing ahung dalou chu, katu itabang ana chen ham tilou chu, nom kasah lou. Kapu in ahin sei in, chang aden ni uvin eikou in, kakipah dan chu, leiset a hi katoh ho hi record ahi jin, mi bolkhah lou lou ahi jin. Changkong pot ni kipoh ti bang chu koi jong mo bolkhah lou mai thei in. Hiche chu kakipoh in kachen ahile, kanu in in a in alamdot chun, akipah lheh in, aman jong asei be na ahin, napu chu kamu nom e ati in, akhomun a lhasam jongle in kache ding ahi atin, ken jong henge katipeh in, phaisat haosapu kapu Lunjang in jong, akhoa chun eipui in, veini lampi phaisat a kagachen, ahinla la, phaisat a, pute ho ahin, phaisat te ho ti tange kapute ho hi, kakhut benga nahung dalhah lou hi kei jong. Neocha khat nasa lah uva in kam kan kilhah ahi. Chuin chapang ho chu imut soh gam hoi tan ahijongle, happy birthday kisei le lang jeng un tin, lip jeng un te ti a la chapang khat pat kan man ahin. Ingaidam un tin chapang ho jong ninga le ding katahsan in. Tua hi birthday cake ikat diu ahi tah jeh in, la jong hi, Lhada tau tin, eiho jong hingset den na. Happy birthday chu ale, ya isah u le. Isah chai chai u le, Naogou in cake an cut jou le, apu an nehsah dingin. Amani pucha hung kinehsah ding hon le, api alungset hon nai le, nehsah hon ding, akhuti lou le. Amani khat a hung vei te. Ei jo amani pucha vang chu hung kinehsah hon ding. Lou ding chu le, na ngam ho, um cheng le, ne u pat le, ibonchauva hi na. Ya, aman. Hiche hi apu cha uvin kihal uvin tin, apu nin hal uvin tin, Naogou in an sem uvin ding hi ana. Apu lai hi hiche na hal ding in na. Hal kong in lang hi. Chun ha in ta. Akum pum ma chu happy birthday sa diu. Tua hi kum 9, kum 9, mai kai, kum 9, kum 9. Tua hi, na sao kum na, isah jou le, an sem le, na khon a be ai be a na, i pen u le, hi tan te ong, ai le. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Naogou. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you, Naogou. Happy long life to you. May the good Lord bless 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 you, Naogou. May the good Lord bless you. Awin kenen semino. Hin kan lo na pui le sao, hin lo diam. Ai, hin kan lo, hin kan lo. Awin hin kan dei dei biamo. Hin bo sao. Hin bo biamo. Na pu din chu. Na pu nin han e sa kyo ka chan lu ru ta chu. Ke le na le ni hi e. Ke le na le ni hi e. Chan ma se ju hi e. Tu na chim se na le ju hi. Gunin, apu an ne sa yo le. Api toh anu jong kikhin in lang, apa jong kikhin in lang, api le kapu jong ding un lang, Naogou na pat in na ho lin, in ne bo. Phat be pi u te, pu ne te. Api ne sa ti tin. Apa le anu le apa ne sa le ho ne thei ri tin ta chu. Naogou pha, Naogou. Beng tau te. Ai. Mana, mana. Api ne sa lo. Khat anu jong. Pu no. Ni cha cha ni. No, ni kini, kini, ni se. No, ni kini, kini, ni se chala. Lang ni, lang. Pa ye, an ne chai chai le hon ne thei u tina ta sa ma hoi vet te diu cho. Yo, ani tampi au me. Na nu le na pan pe lo. La, la, la. Pan ne chai le hon ne ye. Mama. Abeng u bo. Apa ni? Nang, Naogou ne sa kin lang. Abeng u bo. Apa, apa ni? Napa, napa. Apa ni, apa ni? Napa to bo ni, chai kum ta na. Kipa. Apa, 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 apa. Apa ni Naogou ne sa di he. Everyone, they love to help out. Ana sa si siau podo kum ta bo. Chani rong rong chu pam langa potdoh thung thung na, achang chang chu potdoh, achang ho, achang ho dingdoh tau, achang ho dingdoh uvin lang lang hung che tau. Achang ho che tau, achang ho che tau. Kila uvin lang lang hung ne vo. Speaker chu kha ve nop da thang cha. Che ko ne. Microphone ki on jo. Kha kito uvin na. Na, hung tin ta. Hung tin, hung tin, hung tin. Oh, no. Oh, no, no. Hung kihom chai ro bo. Ka phone hi jong kihom ka hel lou, agu a thong. Amo mama chu na connect kit le na. Connect lou na. Asi masanga chu nang ngai chu connect chu la. Nang ala. Birthday a hung ho jouse, birthday cake neo khat khat hijongle nelou a i um lou diu ahi. Naogou damna ding le i kipapi nau vetsahna a i neh cheh diu ahi. Kei jong diabetes sugar nei kahin hijongle, Naogou chunga i kipa nau jal a, hiche birthday cake hi neo khat khat hijongle neh cheh diu ti chu kahin tem le ven, kei jong kaneh ding ahi e. Anu neo te hon jong kilah cheh uvo. Neh cheh ding bou uvo. Ahi. Neh cheh uvin, neh cheh uvin. Naogou birthday anom e. Kigong man louva, kiningchang louva, anu le apan abol ti hijongle, nomtah in kamang uvin, apa in houlimna anei tan. Ama hi naolhum hi dinga umlou khat naolhum ahi jal a, anu le apan pohnatna anei lhon a, hiche amanpi lhon ahin. Hichun asen jong gelpoi in, igamsung aboi in hijongle, pohnatna lentah jal a, hiche kin hi kimang ahin. Hichea, keihon jong nom kasauvin, avi ho jousen, Naogou birthday kipapi uvin lang, taona in jui uvin, apu in taona man hoi uvin, belap uvin lang, apun phattheibohna ho jong Pathen in avel in phattheiboh in tin sum jing hen ti jong achaina in iseidoh nom uvin, hiche YouTube channel a hi ngailut jal a birthday a kikou ahin tin, ahilouleh ngailut jal a kankar ki order ho ahin tin, ngailut jal a bedsheet cho ho hijongle cho chu, neo khat kan koi nom jeh a, koi kan jeh a, koi jong jeh a, bol thei lou jongle nei ngaidam un lang. Kakipah e, bong nao chunga bol thei ti ngaidam un tin, kipapi nauvin ken jong bonchauva thalheng in cake hi leng kating, hiche chaina hi tai. Sun tin chibai le, jan tin mangpha. Chate, ikichipsah diu, ikichipsah lou diu ham o? Children ho pa ga hu, chomkhat ikichipsah lou pha lou ham?